Nim no kuv laus, lam yav ob tug ob khib thov koj los raws koj vaj koj leb koj vaj koj tshaab sib tiag sib taw moog cuag puj cuag yawg ces koj ntau tsib cuag hub tsib nob ces kuv yuav muab suab qeeg suab nruas ntau cuag hub koj los raws koj vaj koj leb koj vaj koj tshaab sib tiag sib taw cuag puj cuag yawg no tau. Koj tuaj ces koj yuav coj vib coj ncaug coj tsis muaj soob tsis muaj qheb tsis muaj tau tuaj nqus paj nqus nruas no tau. Koj tuaj ces koj yuav coj tsis muaj soob tsis muaj qheb tsis muaj tau tuaj nqus paj nqus nruas no tau. Kuv pab thov koj coj, koj vaj koj leb coj, sib tiag sib taw coj cuag puj cuag yawg. Kuv koj tsis hnov, koj nyob teb chaws taj suv kuv koj tsis hnov ces kuv yuav muab suab qeeg suab nruas hu koj, koj vaj koj leb coj cuag puj cuag yawg los. Lawv vaj, koj tuaj ces koj yuav coj tsis muaj qheb tsis muaj tau tsis muaj ncaug tuaj. Sib tuaj, koj vaj koj leb tsis muaj. Koj yuav coj tsis muaj qheb tsis muaj tau tsis muaj vib tsis muaj ncaug, ib tug nqus paj nqus nruas tsis muaj. Nyob tam sim teb chaws ntau tib cuag tsis hnov tias yuav thov koj los koj vaj koj leb koj vaj koj tshaab, ces tau tib cuag tsis hnov kuv thov koj los koj vaj koj leb. Nyob tam sim teb chaws ntau tib cuag tsis hnov. Koj txiv, koj plaws koj vaj koj leb koj vaj koj tshaab, tsis tau ib tug tsis tau ib yam no ces koj tau tib cuag kuv tib nyob ces kuv muab qeeg suab qeeg nruas. Kuv